Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken nwulef ɣef 9, ḥaca ma neɛya, ɣef 9 alamma neɛya. Ad neqqim yid-wen, ad d-nawi kra isallen, u diɣenni ad nefteḥ tagnit anda tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tefkem ula d kunwi ṛṛay-nwen ɣef wayen d-iḍerrun, amek i tettidirem, anda tettidirem, ad d-teḥkum, u ad d-neḥku, ad nesɛu tignatin lɛali n way gar-aneɣ, deg-s un peu d'information et un peu de discussion. Voilà. Ihi, ass-akini ad d-nawi imahat tamezwarut ɣef tuɣalin i fi d-tehder la JSK. Bien sûr, imi tt-id-udder, win yebɣan ad tt-ifhem, ad tt-ifhem, ma yella les autorités ur tt-smaḥen ara, ur tezmir ara ad tuɣal, meɛna nenna-t-id nekni déjà dakini, nenna-d nefhem belli imahat imḍebbren n la JSK slan belli s yir taggara n waggur-akini imḍebbren n tmurt ad d-inin belli zemren ad uɣalen ɣer leqdic n ddabex uḍar, ladɣa imi ara nẓer belli yiwet la direction di le ministère de la Jeunesse et des Sports tettemlil d les fédérations bac ad heggin amek ara d-tili tuɣalin. Donc, c'est d lweqt. Ma d uɣalen ɣer wurar d lweqt, mulac ad teṣɛeb lḥala. Kul ma iɛedda lweqt, kul ma teṣɛeb, ladɣa les rendez-vous internationaux n tmurt, tirbuyaɛ nniḍen, timura nniḍen, imyuraren-nsent qqlen ar lɛeb, xeddmen lmeǧhud-nsen sur le terrain. Nekni mazal ur d-yeffiɣ wara ar ass-akini. Ar tura akkagi di les sites internet, la LFP, la Ligue de football professionnel, neɣ win la FAF, ur d-yelli ara kra ɣef wayakini, ur d-yelli ara wawal ɣef wayakini, ama akka wen-id-nniɣ d la Ligue, ama d la FAF, akka tameddit akka, akka tura di nvirifyi le site internet, les sites internet, les deux fédérations, mazal ur d-yuɣal ara, ur d-yelli ara wawal ɣef wayakini. Ihi, d acu ara d-nini, mazal lḥala ad tettkemmil akkagi, neẓra kan imahat la JSK tɣawel di l'annonce akini, mer ur tt-id-annonce ara, imahat ad theggi iman-is kan, le jour J ad truḥ, annonce-tt-id. Est-ce qu'il y a une volonté de dire belli nekni nefhem belli ad yili wayakini, ad tili tuɣalin akini s yir taggara n waggur? Ladɣa imi ara nẓer belli normalement kullec yeqqar-d belli tuɣalin akini ur tettɛeṭṭil ara, ur tettɛeṭṭil ara, u diɣenni ilaq ad d-yili waya, mulac imyurar neɣ les joueurs, les athlètes, kul yiwen amek ara sen-isemmi, ged ma iɛeṭṭel lweqt, ged ma diri-yasen wayakini. Donc, ɣef wayakini, nenna-yas ass-agi ad d-nawi awal ɣef wayakini. Ur ẓriɣ ara kan ma yella diɣenni ass-akini, ma yella la connexion tetteddu akken iwata ar ɣur-wen, ula d nekni dakini mazal yella le problème la connexion, akka ttwaliɣ tuqem kini. Iḍelli akken teẓram yeḍra-d un problème, donc i ɣ-iḥebsen l'émission. Malheureusement, ula d ass-akini, waqila yella, il y a un problème toujours de connexion, déconnecté même complètement, il y a une déconnexion sur ça. Voilà. Waqila tella-d une déconnexion générale, ur neẓri ara, ur neẓri ara ma d d ttawil-nneɣ i ixeṣren akkagi, neɣ ur neẓri ara. Imahat ad neḥbes kan akkagi, ihi, y a pas de données, ulac d acu i n-yettɛeddayen ar ɣur-wen, tebluki, tebluki, tout est bloqué, malheureusement, malheureusement, tebluki, yebluki le Viber, yebluki le système ɣur-neɣ. Voilà. Non, il y a un problème. Il y a un problème. Il y a pas de. On est obligé d'arrêter. Ur tettɛedday ara, teḥbes, nekk ɣur-i yettbin-d akini teḥbes la connexion. Il y a un problème de connexion. Il y a un problème de connexion. On va reprendre dans un quart d'heure. Je vous donne rendez-vous dans un quart d'heure. Balak on va faire une meilleure, voilà.